Бондарев аалдағы Лениннің орамазында Пахомовтар сӧбірезі чуртапча. Аның пазы Надежда Григорьевна пӱӱнгі кӱнде тоғыс пала ӧскірче. Анаң пасха тоғыс паланы ол чуртас чолына кир салған. Оларның полғанының на сағам алынҷа сӧбіре пар. Иң пастағызын Пахомов ирепчі ӱс ӧкіс хызыҷахты 2006 чылда алған. Анаң сығара пу чуртта кӧп пала іҷе-паба тапхан. Сағам улии Лиля университетсер кіріп алған. Иң кічіглері Нинанаң Кристина олған садынзар чӧрчелер. Палаларны аймах тадылығ чииснең азырир ӱчӱн іҷе кізі кӧп тус плита алнында иртірче. Че Надежда Григорьевна хызыҷахтарын тоғысха кічігдең ала ӱгретче. Аннаңар иб аразынҷа хайынар полысчылары аның пар. Пу иркеҷектер пасха-пасха чирлердең килгеннер, че мында олар чӱрекке чағын кізілерні тап алғаннар. Полғанының на хылии пасхалалча, аннаңар оларнаң тіл алыс пілерге кирек. Пірееде иркеледіп, пірееде хатығ чоохтанарға килісче іҷе кізее. Ӱр ниместең наа ӱгредіг чылы пасталыбызар. Палалар кӧп, аннаңар школа тимненіс азынада пасталча, тіп ӱлесче Надежда Григорьевна. Хызыҷахтар школаа пӱкӱле тимнен салғаннар. Полған на ла кӧңніне кірген нап-наа кип-азахты, аймах ӧтіктерні таллап алған. Аннаңар сіліг чазынып, школа иркінін алтирға олар чидікпин сағыпчалар. Сағам тізең, хызыҷахтар чайғының халғанҷы тынағ кӱннеріне ӧрінчелер. Улуғ-кічіглер хада ойнап тынанчалар. Мындох Аня хызыҷах іҷезіне хустар азырирға полысча. Аалда чуртапчатхан улуғ сӧбіре мал-хус тударға, ӱчікті кӧп тамах саларға кӱстенче. Піди кічігдең ала тоғысха ӱгретсе, улуғ ӧс парза, оларға чуртаста ол туза полар тіп ізенче іҷе кізі Надежда Григорьевна.